Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makanya disitulah caranya Nabi memotivasi sahabatnya. Namo salah dito na merasa salah. Na sebab na podam maka angka lebih makan jaknya itu. Pada roto masih kiri, pura sampai jauh subuhnya selama segi masulekah batu karo manala. Menisitan reulunah. Batu karo manala masih kiri. Na itay nabita we meni tanga sode pana salai ya daperi de nak nabita sale jama-jamamu de na podami makada. Sipo nak giaro pura ko masam paja subuh de pana ka sale masiki. Nasa de nangka. Nasa ampiga nasa tuli masih kiri ka. Maka nabita mai kan itu baca nasang. Akadua nilete ya betul. Betul rumah. Na makan itandre. Maka de nabita. Melo ko go pak gur. Angka baca nabaca nabita subhanallah wa bihamdihi adada halqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati. Makin nabita ia ubaca ewe pa katallu noli nabita ia ubaca katallu ia kokke surimonri ni pasitimba si bawa yaitu si kirimu si pamulai letu makokoe namu ikali akka 10 yaitu mata nak mo pia ka 10 yo baca katalwe itu tapan nasoro batunah nasang tapak guru yana rana kana nabita bacai subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati sikiri taurepah. Apalah nih? Wah. Iya je bicarogi ya Pak sisap melo pada ko makada iye si bawa de. Jadi maponcok ya subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati. De penia apalah? Iro tak amalkan yana tu nakada to pandita baca akatallu ko rewengi baca akatallu ko subuh pura sampai subuh namui ya mitu mu baca luar biasa nih liwat ni tanak napalannya itu jadi komeloki makada kami nam matana dena gacau ya tu yana tu sikiri tapi dena ya ro sikiri kami nam makanja iya miro kami nam matana apalanna tapi angka to si kiri mancaji tanah-tanah ngoko surugah. Pada ko makadang kadoriang itana ngoko darah ini salai, iya na rumatu mak buah maka iya na ro hidupa. Angka to si kiri detannya ya subhanallah matana miyangka kega. Makadai la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyil azim. Kato baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Iya na ro sikiri tanah-tanah kilala na suruga. Itu jadi madupa-dupa. Kato makale komeko pakabari tapak mu baca la ilaha illallah. Madupa-dupa. Idi man ya ko malam-malam may tapak la ilaha illallah may kay baca. Ya ko makura-kura baca iya na ro ta baca na subhanallah bihamdi adada halqi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati. Madupa-dupa mo. Yang penting ang kata amalkan. Pak makom itu ya kau makada deje gawa pala ustaz to kalulu aja ya si mei baca si lupa ya karabani astagfirullah ya benar ya kau makun rumo piero salawana namo salawa mi tapan nanunga barakalo pun nanya tu ya jadi dia naga cow gampang ya ko demo pati sangin salawa mate bawan ni itu jadi sampai sunat subuh. Kemudian letek kak sampai sunnah yolona si bawa imonri naloro ba'diyah dan qabliyah duhur. Iya ko ulama fikih ya. Termasuk Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali duan rakang yolona loro, duan rakang imonri naloro muakkadah. Ya sange muakkadah denamo to makada denang kana salai nabita. Sampai sunnah pokok. Iya ko Imamul Ghazali apa imonrin na loro muakkadah. Tanya gayru muakkad. Apa iya tu sampai sunnah gayru muakkad loro apa yolona apa imonrin nah.
Jadi 4 rakaat sebelum duhur dan 4 rakaat sesudah duhur. Cara jami wad di langsung ngepa wad dito masna 2 rakaat di bersalam. Ya komelo ki suku-suku tapagan na ya pa. Ito pa ya ko 2 itu sampai sunna minimalis asan na. Yan minimalis. Aga gunane ropa. Angka riwaya pulo ko pangluta Aisyah. Maka dia Aisyah narampi ali malabi na Nabi sallallahu alaihi wasallam sore pamasin na niya salamakang maka Nabi nanigi gitaw mas sampaja sunna patanrakang yolo na loro patanrakang imonrin na loro lay harangan nyo ko po ng Allah Ta'ala nagis sa api naraka watakkalina. Jadi pakada haramul jasadilan nirat lay harangan ni nagis sa api naraka watakkalina. Iya to si oko kita hiyalimidin kita na Imamul Ghazali patanraka sampaja sunna imonrin na loro tapi leang de na biasa. Maka de Imamul Ghazali mitta malampe baca rokokna malampe itu sujudna agak dipanjangkan bacaannya berarti malampe-lampe bacaan surana na pamitta rokokna jadi dia nak kata lu baca subhana rabbiyal azim ibaca bahasa kita akadu pulo sini iya dia nak kata lu apa angkat tu Nabi lah ya Allah subhanahu Allah gimana itu? Metet sujud, metet rokok nah. Makoto paropa emang metet tu sujud nah. Tapi petanrakangon nah. Napakupure na jamayro tudang icinampo masikiri. Aga nasa Imamul Ghazali. Iya ko napakuiro bate na jami sampaja sunna imonrin na loro 70 sabbu malaika macio masampaja sibawa alena. 70 sabbu malaikat macuri masam pajang. Yang kedua, iya na malaikat macuri masam pajange matasabbe aswani milauri po ng Allah Ta'ala sa rekom mengiyon nate ni pasalama ni pak baraka tutungan. Jadi malaikat milodongan dia na cek de 70 sabbu malaikat milodongan. Tapi marak-jiro nak ko tahu marepa dia na cocok. Apa metet terrokok na metet tu sujud na tanya ya tak-petak itu tanya mapudong kana mi betul kan yang penting ngepai tanya ya roh jadi istilahnya sempajangnya mas senang jadi kiro monro mesti ta paha kutulay jadi roh muakkad gairu muakkad ya ko muakkada 2 yolona, 2 imonrina menurut ahli fikih. Ia kotat Imam Ghazali 2 yolona apa imonrina. Ia ko gairu muakkada apa. 4 sebelum dan 4 sesudah duhur. Yolona as-sarae 2 muakkada. Sebagian ulama mengatakan 4 ya muakkada. Yang jelasna sampaja sunna yolona as-sarae patanrakang hadis. Memang. Angka mi makada muakkada, angka tau makada taniya. Magay nasaba angka narampe Aisyah. Makada yero nabi takwasarai patanraka sampaja sunna na jama na patama masige. Angka to sahaba pawi makada uruntu inabi tama sampaja sunna yolona sarai don rakami. Itu kana. Itu jadi pura na jama 2 pura toppa. Aisyah makada apa na jama? Kata sahabat maka dari bitai na bitta 2 mi na jama gitu ya naro nakada angka makada 2 angka makada 4 tapi yang jelasnya patan rakangnya angka hadisana aga pesan na bitta ternyata angka padilana nani gini kita umas sampaja sunna patan rakayo lona sarae apalan na yaitu patan rakangnya nawala ipu Allah Ta'ala padai ganna apalan na tau melaksanakannya ibadah umrah 1 kali nah yan na tuh sampai sunnah. Jadi ya ko 25 juta di ipasa dia na palo umrah ma 5 ngaso 7 ngaso na perewa apalan na tahu ya ro umrah 1 kali ko cicam minajama pa itu pengumrah biasa berkali-kali
Taci cemilo mengumrah, tapi beberapa kali dia mengambil umrah. Jadi dia tahu make itu pada satu kali umrah, pada apalannya itu nareko masam paja sunnah ipatan raka yolo nasara. Jadi mereka apalan naro. Apa ia kene melo imakadapu imang roh. Na nigi masam paja sunnah ipatan raka yolo nasara ya lengi di 25 juta khais. Baka masigi. Desa kadake ganola pu imata mah. Itu jadi makira jadi itu karena fadilanya. Yolona monri nasara degagah. Dega sampaja sunna monri nasara. Tapi nabita angkan lo bolana Ummu Salmah, indok Salamah. Iya na bayne na nabite matolak da inapa ipu bayne. Apa mati ambok Salama na law nabitas ya raiwi lawi berduka natako makade nabita bacai podang musalma pak masarala da ikasih nyawana kade nabita baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tambahi Allahumma ajurna fi musibatina hadza tambai Allahumma ajur pottolayang nga iya talaiwe iya lebih makanja inanya talaiwe. Jadi situngan na kung katawin na motoro na tasuri baca itu. Jadi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apa iya tu inna lillahi tanya tau mate. Nih baca musibami. Makadami ko dalile yang terkena musibah. Tat dengi motoro tat dengi sandala amatengi tau malasa tau kecelakaan ibaca inna lillahi mega apa tu nasa dia paje dah mate natanya itu baca tu mate itu itu jadi ibaca ro inna lillahi wa inna ilaihi rajiun napa tambai Allahumma ajurna fi musibatina epot tolayang ya lebih makanja enanya talai. Makale Ummu Salma purana nabaca ro, nabaca sa, napa makada angka mo pagataw labi makanja na lakay ko. Dero na, betul na de na rapa ako kalan na nasa nalakay ko na taw kanja arwani pasakbara na denang kanamacay pasampajang tulima niya makinin na de na kaga taw pa dalakay ko kanja na. Iya na roga nasabari ni podan nabito ko malaikat Jibril maka dadena rapat tepat na Ummu Salma mo podangi rupa dongange sehingga nabi mendatangi nang poga no kade nabita waktu ku saliwa pintu na make nabita dega ye mu yakini ro mu pawe upodakwe nyedo nasa deje na de yakini de minarapa kalau ku seding pa maka dadena sadigaga tau pa ada kanja na lakay ko make nabita kega makanja lah kay munaya napa na mama ko ni yaitu ampai nabita na pubay na yaitu umurnya 60 tahun lebih jadi tahu matoa itu ipubay ni iya kung karoan ito lime makbay ni mature nabita suro ni sapa tahu matoan 60 na tahun na kawingi wi tulime macu sunnah itu Pak makatuti kako ya kuat bayinya makalita sunnah wah itu ya ko sampaja maka kunruh jadi tapi ya maka kami to mulai lalanero jadi saya wasiatkan dan itu jadi kong kagagata paletat deng iya naro tabaca abu sewa ki tawakal ki lori pong Allah Ta'ala. Nasabak maka di situ gaga pasan na guru tero pak. Guru ta almarhum aji patahud di Sukara yinawi dinamo na pesantren lau podangi maka da. Di ka juga baca-baca ta pala iya ro pala walawero. Pala ustaz kiye pimpina pondok na macan ni matoki tu mak guru. Di ka ko kita eta runti rumah kada ye baca na de ninam ite gaga. Maka di guru tak, mereka sawa pala tapi dia upake. Kak magay nasa ide dalik na yero na laya aja na nilaway dalik na tawi. Ito, mamagi-magi yero na layro na uhalalakang ina pak baraka ina wadin na yang untuk keluarga. Apa niga palalo yokoro pangay
Ano wanita na dinamo kola sari mah kalicubuh. Ito, naditanya la langi rubungnya namo ato itiro to bacan ne sapa de to nahita ko to baru ano wana runtu yokoro berarti mako mematiro pura nagari sikang ngepong Allah Taala dale na toro pura nu halalakan ama kona maka dati kilala makanya mate ko maku ko inay motoro na maka dale na toro ni mako na dapat lo pura guru tabelo ko ade dako dia ulit tage tu Pak Kiai maka da muda pimo tu matu na mama ko ni guru ta iya meron ta panapulanga maka da tumilaw ilaw ni pa ina sang anak kasi digagaway na puang Allah Ta'ala matuto nakate na loko masikola atan na puang Allah Ta'ala pasting kay tarima don na kunegan na tuwa na tumilaw doon na nang kadali na nang kadinamo pero we baraka na doon nga so lagto ilaporangi maka da yinaw dinamo na pasantrengi talo taw patamangi dinamo lopo guruta maka de guruta nali de chin tadde nga pa de gage di namo talu kene de tadde mamak ko na jadi iya ro ko tau makanja pahana makoro de na masus sama de tu nang kataw makada iya ko ni nali te gagata melo mitu po ngala taala to layangi labi makanja pa de na tato la ko de na laga itu to jadi iya ro ipake sakira iya na jolo pangolongan idi kamu pamatu apa napay pasapi na sampaja paralu ya mekaw pa sampaja sunna angka sampaja sunna haja angka sampaja sunna toba angka sampaja sunna tasabbe angka sampaja sunna utaka o ko bulan Muharram kung kalasan na tawe pasti angka buray ini angka tu sampaja sunna o ko bulan Sawal yak arwara kana yak ijamero sampaja sunna yan natunakan na lasa aja tamaselang yan ang kamuto ko tilalan na linowad di burayki o kuinipi na buraywi itu ya ampai ko malasa apa bu deu masilang dari bang kalau doktor kada aja nah aku ngerjolo kamu tuh matu baraka na alhamdulillah sirik na taung baru-baru na kena lasa ulas sidi ulas 10 sidi 20 10 sona deulo mak juma kedua padu le tokong deulo doktor apa waktu corona meri di mana pak kita ko dia boleh tatonge tapi tuli masam pajaliu maka dade tuli yakin maka dade dan ternyata ang kecil di tahu pandrita pak dia nang ko siruntuk de tahu panis sama bahasa Indonesia bahasa Arab mina bahasa Inggris dia nang ko siruntuk na sama oki Amerika monro si Hisham Kabani magi nang kaya rokilalan nipi poleh angka pole Pak Guru maka dang katuwe samsangok yase na lamarimu o kung katutuk ko ay bosyok kilalan na lamari pasigaru ya rominungi meron na Pak Guru nga na pamade moto ka bodang ibu elenga roe samsame nasa capu ni daku dene capung ka opa ko tu nalay nasawi katonga mo pa dakung katuwe bosyok ko tu betul ako saliwang itu air hujan di bulan 4 pasigaru mulai nggak winung. Si kaca winung, saya minum itu sore. Pura masa pejangan saratai winungi, pas bajana, elo nak matasi aku cempah. Gitu. Itu kak barakan itu. Jadi itu sholat sunnah utaka. Dan memang mega kulalan na kita na rampi padilana sampai ini kasana, oko Ibnu Halizam na rampi itu. Jadi engkah. Tapi mundri pematu pangolongan ini. Supaya manase pak metete jamero tapi ya tomi kula sawali deni jamo kula leng pas pura malepa sulah ya sana malepa Idul Fitri teh mapamulo kor ijama ya naliwan ni sawal pajatoni sakira cukup sekian akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.